Nous allons préparer un plat, une viande grillée, grâce à un appareil extrêmement pratique que l'on peut avoir facilement à la maison, c'est le grill viande de Philips. Le gros intérêt de cet appareil, c'est la diffusion de senteurs de bois. On a un petit compartiment en fait dans lequel on va pouvoir mettre des copeaux de bois et par la chaleur de ce grill, on va avoir de diffuser toute la fumée de bois et toute la cuisson que l'on va faire, que ce soit de la viande, des légumes, des poissons, vont être imprégnés par cette odeur. Donc c'est extrêmement pratique, extrêmement simple à s'en servir, mais avec vraiment en atout cette senteur de bois fumé. On attaque tout de suite. J'ai préparé un onglet de bœuf, des artichauts, un jus de cresson, quelques petits légumes croquants. Ça va être rapide. C'est parti. Voilà, l'onglet de bœuf est terminé avec les artichauts poivrades, le jus de cresson, quelques petits légumes croquants, un peu de betterave, un petit peu de panais. Tout l'intérêt, évidemment, c'est dans la cuisson en elle-même, mais aussi, comme je vous l'ai expliqué, dans les odeurs grâce au diffuseur qu'il y a sur ce grill qui permet d'avoir cette senteur de bois. Évidemment, je le sens un peu plus que vous, mais je vous garantis que ça sent très bon.